Jews pawl le Christian pawl hi zumnak pakhat feh tlangmi, zumdan pakhat feh tlangmi kan si, tiah a pomtu kan um ih, cucu Judeo-Christianity tiah an ko. Cumi cu tawi zawng bikin ka sim asile, Christian pawl le Jew pawl hi kan ṭhum awknak a bang aw, Pathian kan biakmi pakhat a bang awk ih, a hleice in thukham hlun ih Pathian ih thupek pawl a zirhmi pawl kan bang awk ruangah unau bang aw, zumnak bang aw kan si, tiah a pomtu an si. Cucu a awl zawng tein ka vun sim men. Nain khatlam ah thuk deuh in kan zoh asile, Jews pawl hi Christian an si maw? Cumi kan vun san ding ahcun an si lo. 2% lawng hi tuihsun ah Christian an si. Cumi a si ahcun Kawlram hnak hmanin a percent zawng in cun an mal sawn. Ih ka sim duhmi cu cuti vekin Jews pawl kha kannih Christian thawn kan bang awk ti lala ding ahcun kan bang aw lo lawlaw. Annih kha cun Christian pawl ih kan ṭhum awknak bik Jesuh Khrih a thihnak le thawhsalnak cross thu kha a pom lotu an si. Jesuh Khrih an pom lo tikah a awl zawng cu Trinity khal an pom lo. Kan pommi Yahweh Pathian a bang aw kan ti ko nain a dang verver thukham thar khal kha pakhat hman an pom lo. Cutin hmaisa bik ih dungthluntu bung 7nak ih zumtu martar rak tuar hmaisa bik Stephen tla kha anmah Jews pawl ih rak thatmi si khawh ti. Cuvekin zirhnak, anmah Judaism zirhnak ṭha lo tampi khal kha kawhhran siatsuahnak ah an rak keng. Cusin thahrum suah rori khal in kawhhran tla kha nasa zet in an rak ti duhdah. Cumi pawl kha dungthluntu ah tampi, dungthluntu le thukham thar ah tampi hmuh ding a um ih, ka vun sim duhmi cu cumi pawl hmuahhmuah khaikhawm in tuihsun ah kan vun zoh tikah cuti asile Pathian in Israel pawl hi a hnong betbet maw? Tuihsun ah annih le Pathian karlak ah ziangmi ha pehtlaih awknak a um lai. Cucu thinlung ah mi hnak a doh zettu a si ih, Paul in hitawk ah Rom bung 11 cang 26nak ah khan a rak sim tikah cutin Jews pawl hmuahhmuah lo le Israel hnam hmuahhmuah khal rundam an si ding a vun ti. Ih cumi khan thinlung ah a vun lak zet tikah ziangmi cia ha Paul in a sim duh? A thu harsa zet a si ih ruah hmuhdan tampi a um. Curuangah a context kha kan zoh ding ih tawi tein ih cule pakhatte kan theih dingah ka duhmi cu Jews pawl thu le Israel thu, tuihsun ih modern Israel thu kan relmi tivek khal hi neingan ih satliah a si lo. Pathian thu thaw in, Bible thaw in a pehtlaih awkmi thu pawl kha um ruangah hihi Bible vekin, Bible thu in simmi Pathian thu thawn ziangtin ha si ti kan zohmi si ih, neingan ih satliah rel ah tla in ruat pang ding tiah, Pathian thu kan ruah awkmi thu harsa vek khal a lang zik tete mi kha kan ruah awkmi si ti ka rak sim hmaisa duh a si cu. Curuangah kan thu ah kan vun lut sal lohli asile, hitawk ih a context kan ti ṭheumi cu Mirang ṭong kan vun sang tikah a thuhlawmpi khaikhawmtu thutaw thuhlu kan zoh ih cumi ihsin ziang ha himi thuhlawmpi in a sim duh, himi thupi hi ziang, himi funkhawm hin ziang ha thu si ti kan ti ṭheumi kha, khami kha context a si. Cucu cang 9nak in kha kan rak zoh lohli ding ih Bible pawl kha ka rak siar lem lo ding ih caan kha tamtuk a la ding ruang nanmah tein Bible kha rak siar sal lio la hitin a khaikhawmnak lawngin a thu khan ka rak sim zut zo mai ding ih hitin cang 9 ihsin, cang 9, sorry, bung 9nak in kha si ih bung 9 cang 1 ihsin cang 5nak ahcun Paul khan Israel mi pawl hrangih a thinharnak le anmah ruangih a thinlung a kekkuainak thu pawl kha a rak sim. Ziangahtile cu Israel pawl cu thuthlung cotu an si, thutiamkam pawl cotu an si. Duhsaknak hmuahhmuah khal anmah in an co ih Jesuh Khrih khal kha anmah hnen ihsin rami a si. Cuti cingin Jesuh Khrih an hnong thotho tikah cun Paul kha a thin a na tuk. A cang thei siat la cun keimah hman ka nunnak pek ding la ka miphun pawl hrangah ka duh ti tiang khan Paul nih a rak sim. Curuangah hitawk ah hin Jews pawl ih duhsaknak an comi thuthlung pawl hi tampi hmailam ah kan rak sim leh ding ih, covenants tiah kan ko ih, dispensationalism kan ti ṭheu lo le dispensationalist, dispensation theological system a thluntu pawl khi cun biblical covenants kan timi Noah hnenih a pekmi thuthlung, Abraham hnenih a pekmi thuthlung cu ihsin David hnenih a pekmi thuthlung, cun a hrekkhat ahcun Palestinian covenant tla an ti ih, cu ihsin Moses hnenih a pekmi thuthlung tivek, thuthlung thar tivek khan kan ṭhen ih unconditional, conditional, condition le unconditional tin san le vang um lo, Pathian nih amah lam ihsin unconditional in ricin um loin Pathian nih thuthlung a pekmi tiah a tlangpi thun kan sim ṭheu. Cumi lakah Mosianic covenant khi condition a um ih, ram an umnak hrangih Pathian nih a pekmi si tin kan sim. Sinain cumi khalah debate a um theimi cu Abrahamic covenant tivek khal Davidic covenant ti vek, David hnen ih thuthlung a pekmi maw, Abraham hnen ih a pekmi thuthlung ti vek khal kha a hleice in Abraham hnen ih a pekmi thuthlung tla kha unconditional kan ti ṭheu ko nain theologian scholar hrekkhat cun an pom thluh lo. Ziangahtile khami thuthlung kha Pathian lam in cu unconditional va si hmansehla obedience timi kha Pathian nih a phut lai, thuawihnak timi kha a phut lai ruangah anmah Israel pawl khal tuihsun khalah kan theih dingmi cu an ram sung ih an um theinak kha cu thuthlung par ih an thuawihnak kha condition kha a um ringring ruangah ti khal in an sim ih cuvek pawl kha cu tuihsun ih kan lu khal a zing pang ih cumi lam tiang kha kan lut tummi a si lo. Ka sim duhmi cu thuthlung pawl kha Pathian in Israel pawl hnenah a rak pek hngai. Cumi Israel pawl hnen ih thuthlung a pekmi kha anmah lam ṭhatnak pakhat hman um lo, a hleice in Pathian in a kawhmi an si ruangah thuthlung a rak pek hngaimi kha a si. Cumi cingin Jesuh Khrih kha an cohlang lo tikah Paul kha a thinlung a rethei tuk, a thinlung kha a kekkuai tuk, a sia a herh tuk kan Lai ṭawng te cun. Cumi kha a rak simmi si. Cuihsin curuah cang 6nak ah a vun sim sal tikah Paul in cuti a si ruangah cun Jews hmuahhmuah khal kha Jew an si thluh cuang lo. Lo le hman Israel cithlah hmuahhmuah kha Israel an si thluh cuang lo. Abraham cithlah hmuahhmuah khal kha Abraham fate an si cuang lo. Isaac ah an si sawn ti khal in kha a rak sim sal. Cuihsin cang 30, bung 9 cang 30 ihsin bung 10 cang 4nak ah cun Paul in a rak sim tikah, ziang ruangah Israel pawl cutin an tluk bah ti kha a rak sim tikah, annih cun dan in thiam an co tum ruangah, dan le tuahnak in dingfelnak thiam an co tum ruangah a si ti kha Paul nih a run sim fiang sal. Curuangah cun an tluk bahnak si, tuihsun ah Pathian an bia lonak, Jesuh Khrih an cohlan lonak kha dan in thiam an co tum ruah a si ti kha Paul in a rak sim sal le cutin Paul in anmah hrangah Jesuh Khrih an theih theinak ding hrangah, rundam an si theinak ding hrangah khan thla a camsaknak thu, thlacam a duhsaknak thu kha a rak lang. Cuihsin a run peh vivo bet tikah cu bung 11nak lam kan thlen tikah tla cun a hleice in cang 11 ihsin cang 22nak ah cun Paul khan olive tree kan ti, olive thingkung thaw khan tahṭhimnak a rak pek ih, cumi thingkung kha Israel mi pawl kha cu a sat cat hngai. Cutin Gentile pawl kha olive thingkung ah khan a pehzom hngai timi kha tahṭhimnak kha zumnak ruangah sawn kha a si ih, khati ih pupa nunphung ih cithlah sawngnak menmen kha si nawn lo, zumnak ruangah olive thing ah khan Gentile pawl, Judah mi pawl kha a sat thlak hngai, Gentile pawl kha a peh. Curuangah Gentile pawl khal kha Jesuh Khrih Pathian ih olive tree timi family sungah khan zumnak ruangah Gentile pawl khal cu kan lut ve timi kha Paul in a rak sim. Curuangah zohman Gentile pawl khal kha puarthau ding kan um lo zia thu tla kha Paul in a rak sim le. Cutin cang 25 in cang 29nak ah tla cun hitin a run sim tikah, himi cuti a si ruangah Judah pawl ih tufang ih an thinlung a ruhnak, Pathian an zum lonak, lo le hman Jesuh Khrih an cohlan lonak kha camkhat te lawng a si timi kha Paul in a rak sim. Curuangah himi fang kha ka rak siar ta ding ih, hitawkah Baibal cang ka rak ret ding ih, ziangahtile ka u le nau tla, hi thuthup hi thei lo in nan um ding ka duh lo. Cuti a si lo le mifim ah nan ruat aw pang ding. Cuih thuthup cu hihi a si. Gentile miphun, mipum an kim lai hlan lo, Pathian in Israel tam sawn thinlung hakter. Cule cutin Israel miphun zaten rundam an si ding. Cumi cu runsuaktu cu Zion ihsin a suak ih, Jacob hnen ihsin Pathian ngaihsak lonak cu a la hlo ding. Ziangahtile an sual pawl ka lak hlo tikah anmah thawn ka thukham cu hihi a si, ti ih ngan vek khan a si, a ti. Kha curuangah ka vun sim duhmi cu cutin Paul khan Judah mi pawl kha tu ah hin pom loin, zum loin an thinlung hak hman sehla, Gentile pawl an mipum a kim hlan vialte camkhat te hrang lawng a si. Cumi hnuah Jew, Israel pawl hmuahhmuah kha an zaten rundam an si ding ti kha a rak sim. Himi ciah ah hin hmuhdan tampi a rak um ih, hlanlai ah keimah khal ka rak thei dah, mi hrekkhat tusun khalah mi tampi in an simmi cu, himi Israel pawl hmuahhmuah rundam an si ding timi a sim duhmi cu, Israel miphun kha cu Pathian ih unconditional ih a kawhmi an si ruangah, Abraham a kawhnak kha unconditional a si ruangah, ziangvek an si khalah khai thuthlung kha hmun ringring ruangah, Israel fate an si ta pauh cun ziang vek ih an nun khalah automatic in rundamnak an co ti ih simtu kha an um. Cumi ka vun sim duhmi cu Israel taksa dan ih Abraham tesinfa pawl hmuahhmuah kha cu tuisun, tuisan ih Israel ram ih a ummi le tuisan ih leitlun hmun zakip ih a ṭhekvaimi Jews pawl hmuahhmuah khal a ziang vek sakhua biaknak va biak khal sehla, a ra lai dingmi san ta khal sisehla, cumi pawl hmuahhmuah ziang vek an va si khal le rundamnak an co timi kha a simtu an um. Sinain cumi cu a sual lawlaw ti kha ka rak sim duh. Ziangahtile Paul nih a rak pehsal tikah khami a context lala khalah a run simsal tikah khan cutin a si lo ih Israel hmuahhmuah khal Israel an si lo. Israel cithlah hmuahhmuah an si cuang lo. Cuihsin Abraham tesinfa hmuahhmuah tla an si cuang lo. Isaac ah tiin a sim a ti. Cumi Isaac ah timi cu kan dung ih kan rak simmi ah khan tampi ka rak sim zo ih Galati bung 3, a cang 7, cang 9, cang 16 ti pawl ah khan fiangtein a rak sim ih Jesuh Khrih khaici timi singular seed kha Jesuh Khrih a rak khihhmuhmi a si. Curuangah zumnak ih thiamconak thu kha Paul in a sim ruangah cuti ih taksa dan ih cithlah sawng si mai ruang ih vanlam sinak co ti vek kha hitawkah a sim lo. Cunakin Paul in a vun sim sawnmi cu curuangah a hmuh dan kha hitawkah a rak ṭhek awkmi khi terek tete danawknak a neimi pawl cu ka sim lo ding, a tlangpi thu lawngin pahnih in vun ṭhen sehla. Cumi ahcun covenantal theology tiah kan ko ih hmailam ah kan rak sim leh ding ih ka hmuh dan bang awk lonak tete, cuihsin dispensationalist tiah kan ko ih, cumi ah covenantal theology pawl khi cun a tlangpi thu in himi hi cu annih cu a famkim zo timi kha an pom ruangah tuihsun ah kawhhran kha Israel in, Israel kha kawhhran in a sawng, kawhhran, Israel le Pathian karlak ah zianghman thuthlung a um nawn lo, kawhhran ah a famkim ṭheh timi kha an pom ruangah cumi cu tuihsan ih Jews le Gentile a si maw, Jew a si maw, zo a va si paoh khalah rundamnak a cotu hmuahhmuah, tuihsun ih rundamnak a cotu pawl hmuahhmuah kha, cumi kha Israel pawl hmuahhmuah cu rundam an si ding tiah a timi kha, khami kha si, tuihsun ih rundamnak a cotu pawl hmuahhmuah kha an si ti khan an sim. Hmuh, karlak tete, a bal tete, danawkmi tete view kha a um ko nan cuvek kha cu ka vun sim tuk lo ding ih, cuihsin dispensation pawl kha cun a ol zawng in kan sim a si. Annih cun cutin si lo ih, kawhhran cu kawhhran si, Israel cu Israel a si ih, curuangah Pathian in himi Israel pawl hnen thuthlung a pekmi kha a kumkhua daih a si ruangah, atu ah kawhhran hnenah khan a thuthang ṭha kha let awk hmansehla Pathian le kawhhran karlak ah caan kha a um lai. Pathian thuthlung kha a um lai. Cucu hmailam ah a famkim leh ding tiah an rak pom. Curuangah dispensation hrekkhat, dispensation pawl cun khatin himi Israel pawl hmuahhmuah rundam an si ding timi thu ih a sim duhmi kha cu Israel pawl an zate in netabik ah a tangmi, lole hman san netabik ih san cemnak lam ih Israel a tangmi pawl kha cu an zate in automatic in rundamnak an co ding. Remnant tla kan ti ih khi a tang sunmi pawl hmuahhmuah kha rundamnak an co ding tiah pomtu an um. Sinain khatlam lala cun cumi si lo ih malte dang deuh ih a pomtu ve keimah khal ih ka pommi, ka dinpimi cu cuti si lo in himi ih a sim duhmi cu kum 7 harsatnak a cemnak zawngah khan Israel mi pawl kha hniksaknak, tiduhdahnak tampi kum 7 harsatnak sungah khan an ton tikah cumi ihsin an sual an sir ding ih cutawk ih sual sir ih a tangmi Israel pawl kha piantharnak a comi pawl, cumi pawl kha rundam an si ding timi kha a sim duhmi si ti kha hitawkah ka rak sim duh ih cucu, ziangahtile mitui kan sim vekin rundamnak timi cu miphun sinak mei khan rundamnak mi a pe thei lo ruangah, Israel miphun an si ruangah ti men khan rundamnak kha Bible in ziangtik hmanah a pe dah lo. Ziangahtile rundamnak cu zaangfahnak zumnak cucu kumkhua hrangah a si, san hmuahhmuah hrangah a si. Semtirnak ihsin Thupuan a cem tiang rundamnak cu zaangfahnak zumnak si, thil dang a um lo. Sinain dispensation zawng in kan zoh asile a content kha cu Pathian progressive revelation kan ti ih Pathian in san dangdang ih a phuan suak dan kha a vun dang deuh ṭheu tikah cumi ih a content kha cu a vun bang awk lo hmansehla kan objective ngaingai cu kan zumnak, kan ṭhumawknak, kan piantharnak cu Pathian thu kam in pekmi Pathian thu ah a si ringring, a bang awk ringring. Cucu, curuangah piantharnak cu zaangfahnak zumnak san hmuahhmuah ih daih a si. Thukam hlun minung pawl khal zaangfahnak zumnak in thiamco rundam an si. Thil dang zianghman a um lo. Cucu Abraham thiam a conak khal kha zaangfahnak zumnak lo le hmanah a zumnak kha Pathian in thiamconak ah a pomsak. Thil dang zianghman a um lo. Thukam hlun minung pawl cu dan thlunnak in thiam an co ti vek khal kha ziang a saing lo. Khami dan pawl kha cu kan sim vivo leh ding ih, tawiten kan sim duh a si le Pathian nih dan a pekmi kha cu Israel mi pawl ram sung ih an kilhim awknak hrangah Mosianic Law kan ti, Mosianic Covenant khal kan ti ih, cumi kha a pekmi kha si, rundamnak hrangah khan a va si lo. Rundamnak a kawhhmuh ko dan pawl khan rundamnak kawhhmuhmi tampi an nei ko. Sinain khami kha rundamnak ngaingai kha a si lo ti kha ka vun sim duh. Curuangah rundamnak cu zaangfahnak zumnak a si ringring. Miphun sinak meimei in, Israel hnam sinak meimei in rundamnak mi a pe thei lo. Jesuh Khrih sung ih zumnak. Cumi cia kha si Paul khal hitawk ih a thinlung a har tukmi kha. Israel pawl kha miphun sinak meimei in le rundam an si thei lo. A si thei sehla tla cu keimah hman ka nunnak tiang hman an hrangah pek ka duh, tiah Paul nih a rak sim. Curuangah hinai Paul ih a vun sim duhmi cu cutin miphun sinak meimei khal in rundamnak kha a pe thei lo ruangah Jesuh Khrih kha an cohlan a ṭul. Jesuh Khrih thei hngai sehla, piangthar hngai sehla ka duh. Curuangah himi an pianthar theinak ding caan cu Gentile pawl an tikcu caan a kim. Gentile pawl an mipum siar a kim hnuah cutin annih Jew pawl hrang khalah rundamnak a um leh ding ti kha Paul nih a rak sim. Himi fangah Gentile pawl mipum an kim timi kha a thu harsa zet a si ih, kan thei thluh lo ih Bible cu vun ti bangin kan thei lomi a tor a um ih thu harsa zet, neutral hi a duh um lo zet nan neutral deuh ih um ṭul caan khal a rak um ṭheu ih, himi fangah cun kei khal a rel ngaihnak ka thei lo. Simna Gentile pawl an mipum a kim hlan lo timi cu ziangmi cia a sim pei. Gentile pawl kha rundamnak tuisan ih kan piantharnak thu kha a simmi si ko. Nain, scholar hrekkhat kha cun khami mipum a vun timi kha Pathian lawngin a thinlung a thei ih mipum cazin siarmi a nei ih cumi an kim hlan lo ti vek tla kha an simmi kha a rak um ṭheu. Nain thu harsa zet si nan ka vun sim duh sawnmi cu ziang kha a si le, hitawk ih Paul ih a tumtahmi sawn cu cutin a tikcu a kim tikah, Jews pawl hrangah caan kha Pathian ih a pek leh ding, rundam an si leh ding. Cutikah cun Jews pawl hmuahhmuah timi a ṭongfang khan khatawk ih a rak tangmi rundamnak, an thinlung Jesuh Khrih lam ih hersal ih rundamnak a rak comi pawl khan, sual sir ih rundamnak a comi pawl khan an zate an piangthar leh ding timi hmailam thu kha a simmi kha a si. Kha curuangah, Rom bung 11 hinah cang 25 le 26nak hi kan siar vivo le Zekhariah bung 12 cang 10nak khalah khan, Zekhariah in a rak sim tikah cutin an thahmi keimah kha an zoh ding ih an ṭap ding, cutin an sual an sir leh ding ti khal kha a rak sim le cutin, Matthai bung 23 cang 39nak khalah, Jesuh Khrih nih a rak sim tikah khan ziang a ti. Bawipa hmin ih a rami pa hi thluasuah siseh ti ih nan ti lai hlan lo in hmu lo ding a ti. Cumi kha, kan vun sim duh a si le a ol zawng in cu kum 7 harsatnak ah khan nasa tukin tiduhdahnak an tong. Tikah minung 144,000 Jews pawl, Jews tlangval pawl Pathian ih hrilmi pawl hnenah Pathian ih thlarau kha a bor ih cutin leilung tlunah ṭhangphawknak nasa zet kha a rak thleng. Cutin Jews pawl khal kha an sual an sir ih cutin Jesuh Khrih kha an cohlang sal. Cumi thu kha a simmi a si. Curuangah piantharnak hi kum 7 harsatnak khalah piantharnak hi tuahnak a si lo. Mi hrekkhat nih tuisun khalah kan sim, ka thei ṭheu laimi cu lutan bantan in rundamnak nan hlawh a ṭul kum 7 harsatnak ah cu ti kha a si. Tuisun ah lutan bantan kum rundamnak hlawh timi a um lo. Rundamnak cu zumnak lawngin a si. Pathian ih zaangfahnak kha zumnak in kan co. Cumi lawnglawng si. Nain kum 7 harsatnak ih lutan bantan an tuar timi pawl cu nasa takin persecution kan timi tiduhdahnak kha nasa tuk a thleng ruangah an zumnak ruangih tuarnak an tonmi pawl kha a sim sawnmi si. Ka vun sim duhmi cu cuti vekin nasa tukin zumnak ruangih tiduhdahnak a um ko nain Pathian khan a tikcu caan netalam a si ruangah a hrilmi minung 144,000 pawl hnenah thlarau a burh tikah khan cutin leilung tlunah a um dah lomi, Leilung tlun ih a ton dah lomi ṭhangphawknak kha khuavel ah a rak thleng leh ding. Cumi caan ah khan Jews pawl kha khatin Pathian lamah an her awk ih cutin rundamnak kha an co sal. Cumi kha a sim duh a si. Mi hrekkhat cun himi Ezekiel 37nak ih ruhkol pawl, luruh pawl kha nunnak a pek tikah an titsa cerh sal ih an tho timi vek tla kha Israel pawl ih 1948 ih ram an dinmi vek tla kha an lak nan sinain tuihsun ah Bible hin khati vek ih thil cangmi, naingan ih thil cangmi men lawng hi a sim lo. Ezekiel sung ih a simmi kha an tho sal timi pawl tla kha khatawk caan ih thil thleng dingmi pawl kha hmailam caan ih Israel pawl rundamnak an co sal ih ṭhangphawknak nasa zet ih an lak ih a thleng dingmi thu pawl kha a rak simmi si. Curuangah hitin kan vun sim si, Joel bung 2 cang 28 le 29nak ih ni neta cun ka thlarau ka burh ding ih mino pawl in prophecy in thu khal an sim ding ti a rak simmi pawl khal kha Pentecost ni ah Peter nih khami tla kha a rak sim sal ko. A kho nain hitin hrekkhat cun an sim ih partial lawngin Pentecost ni ah cun a famkim. A famkimnak ngaingai cu khatawk ih minung 144,000 pawl hnen ih Thlarau Thianghlim a burh caan ah khan cutawk ah khan hitawk ih Joel hnen ih thlarau a burhmi ṭhangphawknak thu khal kha hmailam ah a rak famkim leh ding tiah an sim. Cumi cu hitin Rom bung 11 cang 26nak thawn khami pawl kha vun kaikawhnak cu ka sim duhmi cu khatawk ih Rom bung 11 cang 26nak ih Israel pawl hmuahhmuah rundam an si ding Pathian nih a timi kha tuihsun ih Israel an si ruang ih miphun sinak ih Israel an sinak ruang ih vanram kai ti vek kha a si lo ih, cuihsin kawhhran le Israel kha, kawhhran in Israel kha a ai a awh zo ruangah Israel le Pathian karlak ah zianghman a um nawn lo. Cutin Israel a zumtu pawl hmuahhmuah, Israel an si ah maw, Gentile an si ah maw, Jew an si ah maw, Gentile an si ah maw, a zumtu pawl hmuah cu Jesuh Khrih taksa sungah thlarau lam ih Israel kan si timi ah khan a famkim thluh zo timi khal kha thlarau lam ah a hmannak lai tampi a um ding nain, Bible kha literal in kan zoh a si le khati khan lak thluh a theih lonak a um. Curuangah himi ih a vun sim duhmi cu hmailam tui caan ah Israel pawl kha Gentile pawl mipum siar a kim hrih lai hlan lo, Pathian nih an thinlung a hakter, Jesuh Khrih an pom lo, an cohlang lo, an hei lo. Sinain a tikcu a kim tikah kum rapture a thleng ding ih cutin kum 7 harsatnak ah khan Israel pawl tiduhdahnak an tong ding ih cumi ah khan Pathian nih minung 144,000 pawl hnen thlarau a burh tikah an ṭhangphawk ding. Cutawk ah cun a tangmi pawl khan an sir awk ding ih kum 7 harsatnak tawpnak lam ah khan Jesuh Khrih kha an hlam sal ding ih an ko sal ding ih cutin piantharnak an co ding. Cumi kha si Paul nih hitawk ih a rak simmi Israel pawl hmuahhmuah rundam an si ding a vun timi kha. Curuangah tuihsun ah ka thu vun khaikhawm in ka sim duhmi cu thuharsa si, thuharsa hi hmuhdan tampi um ih curuangah kan hmuhdan, kan pomdan a si lo khal si le kan rel tlang thei vivo ih hitawk ah nan rak comment ding ih ziangtin nan hmu timi khal kha rel tlang vivo sehla ti kha ka sawm awk duh. Curuangah hitin a netnak ah tuihsun ah hin Pathian nih Israel hi a tansan bepbep lo, amah lawngte Israel pawl hi kan theihthiampi zet dingmi cu Jesuh Khrih an cohlang lo ruangah cumi ciah kha si. Hmaisa ih ka video khal ka simmi cu kan dinpi kan timi, Israel kan ṭan kan timi kha thlarau lamah Thuthang ṭha thawn a mil awkmi Jesuh Khrih an thei theinak dingah, an pianthar theinak dingah thla kan camsak ding, kan ṭanpi ding. Cumi zawng in kan dinpi. Cuihsin cu lawng hman si lo in Pathian nih Israel lawng maw a duhdawt si hlah. Mi hmuahhmuah a duhdawt thluh. An kiangkap ih ummi pawl khal kha Pathian nih a duhdawt. An kiangkap ih ummi ram Palestine ram khalah mi tampi Khristian an um. Cuvekin Jews pawl lak khalah Khristian an um ih Judah biaknak um. Ka sim duhmi cu thlarau lam zawng in kan zoh a si le kannih cun an pianthar theinak ding hrangah thla kan camsak ding ih Jesuh Khrih an theih theinak ding hrangah cumi kha kan hna tum bik a si. Cumi an pianthar lo a si le, nangmah khal, keimah khal kan pianthar lo a si le, kan thih tikah khuiah kan thleng ding, olte hell, cucu kumkhua daih a si. Curuangah tuihsun caan tawite kan neihmi ah piantharnak kha a thupi bik ih, cumi piantharnak cu miphun sinak meimei le hnam pakhatkhat sinak meimei ngah theihmi a si lo. Zumnak, Jesuh Khrih kan zumnak lawngin kan ngah theimi si. Cucu si Paul in hitawk khalah a rak sim. Israel mi pawl kha cuvekin, cutivek meimei an miphun sinak men in, Abraham cithlah kan si tinak men in vanram an kai lo ding, Jesuh Khrih an theih a ṭul. Sisinain cumi tikcu fangah khan an thinlung a hak ko nain, cuih tikcu caan cu a rak thleng leh ding, Jesuh Khrih an cohlan caan a thleng leh ding ti kha a sim. Curuangah tuisun ah unau le nu, kannih hrang khalah a thupi bikmi cu Thuthang ṭha a si. Tuisun ah na piangthar zo maw? Rundamnak na co zo maw? Na co hrih lo a si le, tawiten ka sim duhmi cu rundamnak ka tuah theinak dingah ziangmi a um. Cumi in sut a si le na tlai tuk. A liamcia kum 2000 ah Jesuh Khrih nih rundamnak in tuahsak thluh zo cross parah a famkim in, cumi kha zumnak in amen siseh, ka hrang a si, ka ta a si. Keimah aiawh in Jesuh Khrih a thi ih ka tuah ding a um nawn lo, ka peknak in Pathian ka lungawiter thei lo. Minung dan ih duhsaknak ka comi in Pathian ka lungawiter thei lo, ka fimnak in Pathian ka lungawiter thei lo. Pathian lungawinak cu Jesuh Khrih sungah a si timi na vun thei ih, cross par ih Jesuh Khrih in tlannak ah Pathian a lungawi, Pathian a ṭheh zo. A rundamnak hrang a tuahmi a ṭheh zo timi kha amen na vun cohlang ve tein Pathian nih miding fel ah a lo pom. Cucu kumkhua daih a si. Cumi cu nangmah hrangah, keimah hrangah, Judah mi pawl hrang khalah a si. Kiangkap ih ummi leilung tlun minung pawl hmuahhmuah hrang khalah a si. Curuangah tuisun ah unau le nu, kan thupiter bik dingmi cu kanmah hrangah rundamnak. Cun Israel pawl khal kha Pathian thawn hmailam ah tikcu caan an nei lai. Cumi cu an neih laimi khal kha thil dang zianghman si lo, rundamnak an theih theinak ding hrangah sual an sir ih Messiah an hnonmi, an thahmi Jesuh Khrih kha an sual an sir ih an pom theinak ding hrangah cumi kha Pathian nih tikcu caan hmailam ah a neimi si. Ka lungawi, nan zaten Pathian nih lo thluasuah seh.